Dinach an bhaint leis Sadim mar fadar deire agus thugann Bhrasaíl aige an Chróit leis na príomhoscail Domhain glánta. Bhóil leis na madáin soccer timpeall ar Montreal gur bhíon réigeadh sa Chróit ach bíad san na fórin chéad fúil sa comórtas mar tealú ag díriú na caide in ann go féin tis cross grá áilit. Bhíonn mar tar fáid leis an Chróit agus fiúil nar bhíonn ar cosintí anam go bhór seoiad é mar a chiaimiid sa fháil seo ó Pelitacósa. Bhíonn Bhrasaíl ag éirí bailethe ná raibh rudaí dul go madóibh agus bhí seans le néim ar gannach carta baí go chachtaige nuair thug sé clóta de Madrid. Bhrasaíl an cólín seoigh é chur na bhórne an foscáir ríist. Tháinig teabhas aige an Bhrasaíl agus chuad a chun cíneoir bunach cic fianóiseachar a cheaptaí bheith chun nechar. Ní bhór ná gur tháinig Pelitacósa idir Neymar agus an tarna cólaige gCorn an domhain. Bhí annach leithéag Pelitacósa agus beag tóir éis amachchan seo mar fuilbáirí dearthain níl sé chugimmart le foiinn chacéigean sa rúis bhfuil áthir. Déanach druchan ag an teile nuair díchadíoh cúil áilis gan foiic agus cinnte gan náisiún óstach go meach an bhóilcó sa céalchlahéad an gomórtas, gan é bheith lite chun nechar. An scór déirigh an Bhrasaíl trí Chróit a héan an bharna chéanna bhíidir an Chróit agus éireann sa comórtas áireacht á bhlíonóthain.